Pajunnguaq, pissassinnguaq. Tusaavisinga, tusaavisinga. Immikkoortut aappaat aallarpoq. G-44 aamma GSS. Sorliugami una. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Ja, ja, tikilluaqqiitsi. Teknikkikkut atulaaraluarta ingerlaqqippugut. Aja, naanersaartorsuataarpunga. Ikuana. Kiani porusuersariartupallaarama. Aja. Ja, massakkut tassa immikkoortup aappaa aallarteqqippoq unammisulluta tassa GSS. Massakkut G-44 periarfissarsioraluarpoq. Unamminermi siullermi eqqaasinnaavarput tassa GSS marloraarluni isertitsinikuugami aammalu G-44 marloraarluni isertitsinikuugami GSS-ilu ataaseraartoq asuliivinnermi. Aammalu taamaalillugit eqqaalaarsinnaagaluarpagut unamminerup ingerlanerani. Statistik. GSS isertitseriarsimavoq marloriarluni G-44 syttenit. Aap. Målip tungaanut GSS ataaseq, G-44 arfineq-pingasut. Hjørnersimallutik tamarmik marloriarlutik. Suu. G-44 isimmitsiniarnerani tassa 34 minutsimi John Louis Broberg isertitsivoq, 38 minutsimi Ittukusuk Lars Isaksen, 45 minutsimi GSS-iminngaanniit Kodak isertitsilluni. Suu. Seqineq tungitsinniikkami teqqiaasilerluta. GSS G-44-lu. Inooraq Svendsen. Talerpiata tungaanut. Kisianni Ben Salling inissisimalluarpoq, Kuno Kleemann. Lars Ole Olsen. Ilisiannguaq Martinsen. Tassa uani immikkoortup aappaata naammassilernerani Amos Rosbach seeqqumiunngikkuni seeqqumittut tunuattungikkanniatigut annernermigut unammineq uninngatilaarnikuuaa. Stevie Broberg kingorna iserpoq. Aap. Taakku frisparkimik tigusisinnaasut pingasut. John Louis Broberg, Mads Andersen, Philip Holmene. Soorlu John Louis illikaannartoq. Ila. Pissanganaq kiammita aamma målinik isertitsisoqarsinnaavoq taamatut. Holmene aat. Naa, Andersen. Teriartoq. Ana. Nå, Svendsen sakkortunngassaa. Inuujuullu. Tungaannaanut allaraluarpoq. Suu. Inuujuup asserpaa. Aajuku suli G-44 periarfissarsiorpoq Mads Andersen. Mika Davidsen. Kisianni GSS kinguarsimasuuniittut piareersimapput. Aqqalu Sandgren. Aana Hans Bromerstedt. Bromerstedt. Philip Holmene. Ittukusuk Isaksen. Inooraq Svendsen, John Louis Broberg. Stevie Broberg. Lars Peter Broberg. Ittukusuk Isaksen. Aana. Inooraq Svendsen. Niaqquminik misiliigaluarpoq. Tiga, målspark. Inooraq Svendsen siulliuffigigaluaraa Kuno Kleemann, John Louis Broberg arsarlugu. Periarfissarsiorput, Philip Holmene. Sanimut. Oh, aana. Oh, aamma måli saneqqullugu. Periarfissarujussuaq inuit sisamat. Eqqissiivilluni iserteriarsinnaaguttoraa aana arriillisinnerani inissiinnagassani aamma uniorlugit. Kisianni aamma taamatut tunisilluni pilerinarunarnermut ila nangissallugu. Qanoq uniornerutigissagaluarpugut. Suu. Imaluunniit apunngitsuuinnarluni. Steve Broberg, John Louis Broberg. Kingukanneq. Ilasiannguaq Martinsen. Steve Broberg. Utimut, Inooraq Svendsen. Arpatassiigaluarpoq, kisianni Aqqalu Sandgren inissisimalluarpoq, Aqqalu. Kuno Kleemann, Aqqalu Sandgren. Angutit Kronvold, GSS periarfissarsiorpoq, Aqqalu Sandgrenimut, Aqqalu qilasukasiugami aamma arpatassiivoq. Knud Brandtip sassarfigalugu, aamma piigaa, Philip Holmene. Ittukusuk Isaksen, Hans Bromerstedt. Aqqalu Sandgren. Kuno Kleemannimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoq Philip Holmene. Assaakku suna tunniussaanersoq. Torrallakkaluarpa. Inooraq Olrik. Kisianni Tiga. Siulliuffigivaa. Kuutak Olsen. Inuujuk siumukanneq Inko Frederiksen. Inko, suli ingerlatsivoq. Angutit Kronvoldimut arpatasseriaralu allamut niullugu. Tassa Kuno Petersen arpatasseriaraluarpaa. Angutit aallareeraluarluni ugguartorujussuuvoq. Suu. Tunineqannginnami nammineq aana massakkut. Kuno Kleemann. Ungasianik. Kunuutik Kleemann. Kunuminngunik taajoqattaartorujuk Kunuutik Kleemann. Mika Davidsen, arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Bentip assersorpaa. Ai. Au. Aamma. Susoqartoruna. Illuatungaanut sanasoriniarlugu aamma illuanut. Suu. Frispark. Aamma arriillisissagunikku takussavarput. Jens Klaas Østergaard taakku. Aamma fordeleqqaarsimagaluara. Aap. Aamma frisparkertussanaasut. Kisianni soorlu Philip Holmenip pilerigerpasikkaa. Aap, tamatumuuna. Isimmitsillaqqissukasiugami toqqaannaq tassanngaanniit iserteriarsinnaakutsooramiuk. Taguli dommeri susunuku oqaloqatigeriarlugu sinaaniittoq. Aggersaapput. Mika Davidsen. Mianersoqqussummik. Mianersoqqussummik tunivaa. Tunillugu. Dommerip ariutsisimasaanik Aputsiap. Isigisimagamiuk aamma illusi oqaluuteriarlutik naammassivaat. Suu. Philip Holmene måleriaannarsinnaavoq, aamma qeqqanoorisinnaavoq. Aajuna naqqatigut. Ben Salling. Tuniseriarnertut. Kunuuti Kleemann. Mads Andersen, Mika Davidsen, John Louis Broberg, Steve Broberg, Mads Andersen, kingumut, Inooraq Svendsen, talerpiata tungaanut, Ittukusuk Isaksen. Saamiata tungaatigut. Saamiata tungaatigut uffami. Aajuna misilikkaluarpaa kisianni målit saneqqutiinnarlugit. Taarsiinissamut piareerput tamakku GSS-imi isilerpoq. Normua takulaartigu. Nummer 15. Nummer 15. Søren Olsvig. Suatungaanummi isissava. G-44. Noah Olrik, Kilisinnguaq Martinsen. Knud Brandt. Noah Svendsen. Arpatassiilluni. Kisianni Inuujuk Ostermann Søholm. Jaarsimuuvoq, Ben Salling siumut. Steve tigullugu. Philip Holmene. Periarfissarsiorpoq. Qanormitami? Oo, ala. Hans Brummerstedt. Oo. Lars Peter Broberg, perluarlugu. Kisianni Kuutak K. Olsenip paarlaasoqalerpoq GSS-imi. Paarlaasoqalerpoq. Inko Frederiksen iseraluarpoq. Paarlattaalluni aamma aana paarlatsippoq. Isassaarlu nummer 15, Søren Olsvig. Søren Olsvig. Alersini qummoorteqqaalaarlugit. Ja. Immaqa qeqqata tungaani, Inko qeqqata tungaani. Suu. Arsarami. Aatsaallimi illuami qutsiaakkut indkast. Lars Peter Broberg. Ala. Isikkaluarpaa. Målspark. Minutsit 58 ingerlareerput isiginnaartunut. Aana. Tuutilaq. Periarfissaq. Isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput SMS-ertoqarsinnaammat GM19 1717-imut allallugu, taava GM19 allaqqaariarlugu arsartartoq ataaseq. Uani unammersuarnermi peqataasoq, peqataanngitsoq tunineqarsinnaanngilaq. Peqataasoq atia allallugu toqqaasinnaavutit, taava KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaa taamaalilluta nassaarissavarput ilissi isiginnaartut toqqagarsi. GSS arsaaffiup talerpiata tungaatigut ilummut nalorujussuulerpoq. Kunuuti Kleemann tunisaqarani. Knud Brandt, Ilisiannguaq Martinsen, Steve Broberg. Patassivoq Mika Davidsen. Qeqqanut John Louis Brobergimut. Ala. Tiga Larsenlu. Tigap assut aallartipallakkusuttaraluarpaa. Suu. Ilani suli piariinngitsut aamma aana. Siulliuniarnissaminut piariinngivissoq ilaanni tuneriartortaramigit. Makkami akeraata tigupallattarpaat. Qeqqanut. Aana, Ittukusuk Isaksen, ala. Aana arriitsinnerani, utertinnerani. Kusanavissumik Mika Davidsenip qeqqanooramiuk Ittokusuup ajunngivissumik aamma niaqumminik isertitseriaraluarpoq, niaqquminik isertitseriaraluarpoq. Lars Peter Broberg. Ilisiannguaq Martinsen. Anguteq Grønvold GSS-imi. Kingumakanneq Søren Olsvig. Hans Brummerstedt. Kunuuti Kleemann arpatassillugu. Qeqqanoorivoq. Aqqalu Sandgrenip niaqquminik misilikkaluarpaa. Tassa isiginnaartunut ukioq manna siullermeerluta Kalaallit Nunaat Radioit isiginnaartartut arsallammaannik toqqaasitsissaagut 17-17-imut GM-19 allariarlugu unammersuarnermi maani unammeqataasup atia allallugu. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq, ullormut qulingiluariarlutit SMS-ersinnaavutit. SMS-ertullu akornanni makitsiumaarpugut finale naammassippat makitaasoq iPhone XS-imik akissarsitinneqarumaarpoq. John Louis talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut. Mikap siumut Inooraq Olrik. Inooraq tunisaqanngitsoorluni G-44-mut. Ilumungaatsiaq nalusserialerpoq. Suu, aamma. John Louis, ilummut. Qangeraalluni, kisianni Angutik Grønvoldip arsaq anisillugu. 2-1. G-44 marloriaqqavoq, GSS ataaseriaqqasoq, minutsit 62 ingerlareerput. Tamaanngaanniit Nå, Svendsen. Qulaatilaalaannguarlugit. Qilisinnerani. GSS-imut. Kuuta siulliuffigalugu Kunuuti Kleemann. Aqqalu arpatassikkaluarpaa, Aqqalu isigisaqanngitsoorami. Tukusuk Isaksen. Mads Andersen, misiliisinnaavoq, aammalu isertillugu. Kusanaq. G-44 pingasoraarpoq. GSS ataaseriaqqasoq. Mads Andersen. Nummer 11, kiatilik. G-44 qisiallassutigissavat. Suu. Taarsiinissaminut aamma piareerput. G-44-kkut. Nummer 27, Danny Mølgaard, isissamaarpoq. Søren Olsvig. Philip Holmene. John Louis. Broberg. Assa, aamma torrallaavillugu sinaanut tunniuteriarlugu uterteqqippaa John Louimut, taamaalilluni tigummineqarani isertillugu. G-44. Arriillisinerani takuuk John Louis uani talerpiata tungaanut tunniuteriarlugu arpannini ingerlatiinnarpaa. Ilumoorneranilu aana akornusersorneqarani ingerlaannaq. Suu. Inissillugu iserteriarsinnaallugu. Torrak. G-44 arsartunik paarlaalerpoq. Mika Davidsen. Sukataalaavissornikuugami aamma. Suu, taamaappoq, aamma takutitsilluarpoq. Suu. Tunuatungaani saavanilu. Iserluni Taani Mølgaard. 27 kiatilik. Aamma ittukusuk taaka John Louis. Periarfissarsiorpoq. Aajuna suli, ai, sunaana. Anigami. Aap, arsaanivoq. Målspark GSS-imut. Søren Olsvig, Kunuti Kleemann, Kuda K. Olsen, Søren Olsvig, Anguti Kronvold, Kuno Petersen arpatassillugu. Kisianni Lars Peter Broberg siulliuffigaa, Bent Salling eqquinnarlugu. Bent Salling. Philip Holmene. Philip, oh! Dommeri sunnginnerarpaa. Susoqannginnerarpaa. Naqqunik siulliukkamigit. Arpalaartup. Aana takusinnaavarput arriillinerani. Attuliivikkaalu uppikkunarami. Aap. Ittukusuk Isaksen, Kunuti Kleemann akornusersorlugu, kisianni Lars Ole Olsenimut. Inuujuk Ostermann Søholm. Lars Ole Olsen, Søren Olsvig, Lars Ole Olsen. Talerpiata tungaanut, Hans Brummerstedt. Bent Salling. Tunniusseriarnerit kingulliit marluk Bent Sallingip akeqqaminut tunniuttooramigit. G-44-mi normu 30 kiatilik Jan Jensen isissalluni piareersarpoq, siorna Nagdlunguami arsaqataavoq. Kunuti Kleemann, Anguti Kronvold. Kunuti Kleemann. G-44 siulliuffigalugu Ittukusuk Isaksen. Kisianni ingerlaqqippoq. Tiga anillalluni arsaavamut peerpaa. Kisianni suli Steve Broberg. Qeqqanut Philip Holmene. Danny Mølgaard. Philip Holmene. John Louis Broberg. Oh. Nai, sakkortuumik. Sakkortoorujussuarmik nangippaa. Suu. Takulaassavarput aana arriillisinnerani sikkareersoq. Kunuti Kleemann. Inuttaa. Suu, sakkortoorujussuarmik. Mianersoqqussummillu aamma tunineqarpoq. Nummer 27. Iserniutaa paarlaasoqarpoq. Jan Jensen iserpoq, Mads Andersen anilluni. Ungasinngitsumi arsarnerup ingerlanerani Philip Holmeni aamma paarlatsikkusulluni ussersorami. Suu. Aana Hans Brummerstedt. Periarfissarsiortoq. Frispark. Søren Olsvig. Tassa maanna unamminerup immikkoortuata aappaani unamminerullu naammassinissaanut minutsit 20 amigaataapput. GSS misiliigaluarpoq. Eqqaamallugit isiginnaartut illit 1717-imut SMS-ersinnaagavit GM 19 allaqqaariarlugu. Unammisartut arlaat taallugu. Atii taajukkagut unammisut uani unammersuarnermi. Taannalu toqqarneqarnerpaaq. KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaanik akissarsitinneqassaaq 5000 kroner pokalerlu kiisalu aamma isiginnaartut illit SMS-ersimasut kinaagaluarnersutit iPhone XS-imik makitsinermut peqataasinnaallutit. John Louis Broberg. Periarfissarsiorpoq. Steve Brobergimut. Tukusuk Isaksen. Tiga qissimalaala. Taarneru massakkut ila. Suu. Tamatumuuna eqqissiivilluni. Nummer 17-imik kiatilik G-44-mi. Aamma takunngitsuallappara pappilissani qiviarnini Jan Jensen isertitsivoq. G-44 taamaalilluni. Massakkut qassaarput sisamat. Aana takuartigu arriillisinnera. Tuinnartooramiuk. Tallimat 5-1. Taarsiisoqarpoq Philip Holmeni anivoq Luka Broberg nummer 17-imik kiatilik iserluni. Inuusuttunnguaq isermat holdeqataasut pattaappaat Luka Broberg. Naamik John Louis unikaallanngippoq. GSS takutilaarsinnaagaluarpaa tassa timikkut unammillilaarsinnaallutik kisianni arsaq ingerlanniarnera ajornartorsiutigilertaramikku. Aap. Tunisassatik tuninngitsoortaramik mooqarluannerani. Tassa oqaatigisinnaavarput, aqagu marlunngornermi nalunaaqutaq pingasunut unammisussat N48 Nagdlunguaq IT-79 malinnaavigissavarput B67 tikissimassappata G44 Eqaluk 54-ilu GSS-ilu aamma unammiumaarlutik. Ukua aqagu unamminerit siulliit soorlu aamma pissanganalaassasoq Nagdlunguakkut IT-79-ilu. Tassa taamaappoq aamma aalajangeeqalaasussanut ilaariaannaapput. Aatsaannguaq unillatsiarnermini paarlaavoq GSS-i, tassa nummer 14 iserpoq Nuki Frederiksen. Anillunilu anføreriat Kunuti Kleemann. Angutit Grønvold, Angutit Grønvold. Ukua. Aqqalu. Arlaliulaakasiugaluarput. Utaqqisoq. Tunigamiuk. Taamaammat tiguniarsarinngiinnarpaa. Aap. Kingusinaarujussuarluni aamma. Aamma aajuna. Aatsaat iserniarluni aamma. Nuki Frederiksen. Kingusinaalaarami. John Louis Brobergimut. G-44 Lars Peter Broberg, Ittukusuk Isaksen. Aappassaa siggartitsivoq Nuki Frederiksen taamaalilluni allagartamik sungaartumik kajortumik nittaavigineqarpoq. Tulleriiginnarnik frisparkiliormat. Suli ataasiaqqissinnaavoq. Stevie. Ilisiannguaq Martinsenimut. Nuki Broberg. Søren Olsvig. Aqqalu Sandgren. Lars Ole Olsenimut tunniuteriakkani iluatsinnagu John Louis Broberg. Assa. Siumukannik kinaak tunisassani. Inuttaqanngitsoq. Ingerlalluarnermut naatsorsuuteqaraluarpoq taakaniittoqassasoq. Aamma una tuninerluppaa ilani. Nukip akeqqani periarfissiinnaavikkaluarpaa. Noah Svendsen. Knud Brandt. Ilisiannguaq Martinsen. Ai, Inooraq Olrik. Periarfissarsiorpoq aajuna. Qanormigooq isertippaallu. Assa naamik aajungaammat Aqqalu. Annerujussuaq. Pamiallummiu immaqa. Ingerlanneq. Isertitseqqupput. Aana arriillisinnerani. Aqqalu. Isertereeraa pisariaqanngivissumik taanna kingusinaareerluni. Pisariaqanngikkaluarpoq taamaaliornissaa takoreerpaa nammineq tassa qanorluunniit arsaq isertussaasoq. Aappassaa taamaasivoq. Takusiuk. Aappaluttulertinneqarpoq aappassaa mianersoqqussummik tunineqarluni. Taanna Mølgaard. Aamma. Neriuppugut Aqqalu. Annernera annertuallaassanngitsoq. Kisianni tunnermini ingerlaannaq takutikkamiuk. Akiutinik aamma. Akiutinik qinupput aamma taaka ajorsimammat Aqqalu. Assut annerunarpoq. Ajoqaaq. Iserami piffissap sivikitsukullaap iluani mianersoqqussutit marluk aappaluttorlu. Taanna Mølgaard. Naamik taaka Aqqalu. Nikuippormi. Nikuippormi. Nikuippoq ajunnginniartussaq. Nammeqataanini ingerlateqqiinnarniassagaa. Pamiallummiguna immaqa. Naa. Uninngatilaartariaqassavaa. Aqqalup. Normu 18-imi kiatilik GSS-imi. Mik Holm. Soorlu isissalluni piareersartoq Aqqaluk taamatut annerneratigut. Ukua piffissaq massakkut 12-14 minut, imaluunniit 12 minut missaat, minut 10 missaat tullii GSS amerlanerunini arlaatigut atorluarsinnaaguniuk måli qanillilaarsinnaagunigit pointinik katersinermini målit isertitani soorlu arlaatigut aamma ajunnginnerusumik isikkoqartilersinnaassagaa. Tassami paarlaapput. Piumassuseqarnerusariaqarpoq aatsaannguaq takutitsinermini GSS-ermiut taamaalillutik. Mik Holm. Imminut upperinerullutillu arsaleriarunik imaassinnaavoq ilaqqissinnaagaalluunniit. Asoornissamut suli minutsit 10 12 immaqa. Takoriartigu qanoq G-44-mut arsarneq allannguitigissanersoq. Suu, 25-nimillu ilaa. Suu, inuk ataaseq amigaatigineranut tunioratiinnarniarnerat pressertilernerunissanersut. Aammalu GSS aalanerulaalissanersoq. Suu. Assa. Nuki Broberg, Inuujuk Ostermann Søholm, Mik Holm, Nuki Frederiksen, Luka Broberg, Lars Peter Broberg, Inuujuk Hans Bromersnitsimut, Nuki Frederiksen arpatassiilluni. Ittukusuk Isaksen utiallaqqavoq. Aammalu Jan Jensen. Taakkua saavatungaani arsartuusaraluarput. Siukkatut. Mik Holm. Hans Bromerstedt arpatassikkaluarlugu Lars Peter Broberg siulliuffigalugu Ittukusuk Isaksen. Kingumut Inooraq Svendsen. Jan Jensen. Ilisiannguaq Martinsen. Tassa. Piffissaqarluarlutik arsaramik G-44-miut ataatsimik amigaraluarnertik aalalluarnermigut taamaalilluni massakkumuugallartoq ajornartorsiutiginngilaat. Aamma GSS-ikkut soorlu piareersimanerulaaqqasut imatut siuarpallaaratik. Saassussinissartik pinerunagu illersuinissartik pinerugamikku massakkut. Siuartiteraluarpummi ukua. Søren Olsvig. Kisianni aamma arsaaneqanngitsoorpoq. Luka Broberg, Søren Olsvig, Hans Bromerstedt, Mik Holm. Ittukusuk Isaksen. Jan Jensen. Ittukusuk Isaksen. Inooraq Svendsen. John Leo Broberg. Inooraq Svendsen. Nuki. Presserivoq taaka. Kisianni aamma GSS-ikkut uninngavallaalaartuuleramik. Tassa. Kisiannimi maluginiakka ilagisinnaavaa tassa illersuisuilu midtbaneilu imminut ungasinnermik taamaalilluni suleqatigiinngitsoorlutik. Arsarneq arlaannik tukkaluaraangat kingulliuffigisooqattaarpat. Ittukusuk periarfissarsiornera Kuutak K. Olsenip. Asseraa. Straffe. Jens Klaas Østergaard. Arriillisinerani takoriartigu. Niuni siaramigit Puuttaap taamaalillugu aqqutissaasserlugu naaffigalugilu. 5-2, målit nikingassutaasut sisamanngussanerlutik. Aap. Taamaalilluni aamma naalliineq annertunerusumik kinguneqanngilaq mianersoqqussummilluunniit. Ima straffertarfiup ima nalunaarsorfiap tammaammagu qangat sioqqanitut straffertarfiliup utoqqasaat nungussimavaat straffertarfiat. Straffeqattaarlutik ajugaagunaramik utoqqasaani. Suu. Ilanngullugu isertissimassavaat straffertarfik. Utoqqasaannaat inuusuttasiup paattarlusigit. Straffe. John Louis Broberg. Tiger Larsen. Sorlermit iluatsitsissava? John Louis Broberg. 6-2. Minutsit 86 ingerlareerput. Minutsit tallimat missaat immaqa qaangiuppat arsarneq naammassissaaq John Louis. Ullumikkut isertitai pingasuugunarpoq ilaa, pingajussaa. Passaajunngikkunik. Arsartumik ataatsimik ikinnerussuteqaraluarlutik. Aajuna. Straffernera arriillisinera. Suu, isertitaa pingajussaat eqqaamaniarpara. Aap. Søren Olsvig, GSS-imi. Mik Holm, Hans Brommerstedt. Kuutak K. Olsen. Nuki Frederiksenimut tunniuterikkani iluatsinngitsoq John Louis Broberg. Steve Broberg angumerivaa. Arsarli anivoq. Unamminerit asornerit tamaasa arsarluarnerpaamik taaguisarnerminni assut unammillerneqarunanngilaq John Louis. Suu. Aamma aqutsilluarami kisianni aamma isiginiarsinnaagaluarparput Mika. Mika aamma arsarluarpoq sinaatungaani. Suu. Kisianni John Louis aqutsilluarpoq assut. Aqutsilluarnerminilu isertitanullu ilaalluni. Suu. Namminerlu isertitsilluni. Unammilleruminaappoq. Qanormigooq aamma una isertinneqarsinnaagunaraluarpoq. Ittukusuk Isaksen. Minutsit marluk amigaataapput. 90 minut ingerlareersimaneranut Jens Claus Østergaard minutsini taamaallaat qanoq annertutigisunik, sivisutigisunik unammineq ilassaneraa apeqqutaaginnarluni. Luka Broberg periarfissarsingajavikkaluarpoq. Mik Holm. Hans Brummerstedt. John Louis Broberg. Sumi tamaaniippoq aamma aatsaannguummat isertitsiniarsariaqataariarluni. Anguteq Grønvold annernera soorlu arlaatigut isiginiarneqalaassagaluartoq. Kisianni kueqqippoq. Ilisiannguaq Martinsen. Dommeri ilassutai minutsit pingasut. Aap, dommeri minutsini pingasunik ilasivoq. Hans Brummerstedt periarfissarsiorpoq, kisianni Jan Jensen assersuilluni arsaq anivoq. Tassa minutsit arlaqarunnaarput ullumikkut ullormut unamminerup kingulliup naammassinissaanut. Tassa aqagu nalunaaqutaq pingasunut N-48 IT-79 unamminerat malinnaavigissavarput. Tallimanut B-67 G-44 aamma taanna unammineq sakkortusinnaavoq. Aammalu Eqaluk 54 kiisalu GSS. Aana misiliivoq. Ala. Kisianni aamma B-67-ikkut allannguuteqarsinnaapput, suli maanga Sisimiunut unammersuarnerup ullua siulleq aallartereersoq suli tikinngillat. Kisianni qujanartumik unammiartut sinneri tamarmik maanga tikereernikuugamik taanna ukua unamminerit ingerlanneqarput. Tassa turneringsudvalg suli aalajangiinngilaq, aqagu aalajangiisussaavoq qanoq pisoqarumaarnersoq. Imaassinnaavoq Nagdlunguakkut pointinnattut. Ullumikkut unammisussaagaluarnertik pissutigalugu B-67 tikinngitsoornermini. Imaluunniit qanoq aaqqiisoqassanerpoq. Tassa taakkuupput. Tassa pissanganartua ullormut marloriartinniarunikku holderpaaluit pillagaasussanngussagamik B-67 tikinngitsoorneranut, tassa nalilersugassaa taanna turneringsudvalgip, assut pissanganarpoq qanoq aalajangiinissaat. Unammersuarnerup ulluliinerinik periarfissaqarluarnikuupput timersoqatigiiffiit tamarmik siumut kalerrinneqareerlutik, nalunaarfigineqareerlutik. Taamaammat arlaatigut aamma B-67-imi taanna akeqaratarsinnaavoq. Tassa. Aammalu paasinassalluni taamatut pisoqassappat, piareersarneq. Aammalu unammersuarfissamut piffissaq eqqorlugu tikinnissaq, imaluunniit tikiaarnissaq, soorlu timersoqatigiiffiit allat taamaaliortartut. Takussavarput taakku turneringsudvalgip aalajangerumaarpaa qanoq pisoqassanersoq, Lars Peter soorlu kamaammerluni. Mikki. Måleriarnerunerpoq peernerpaaluunniit. Asuki. Arriillisinerani aana tacklingerneq. Taava toqqilaaramiuk. Ilanngutillualaaginnariarlugu. Tassa minutsiujunnaarpoq. Jens Kleist Østergaardip siggarnissaanut. 92 minutsit ingerlareerput. Arsaq anivoq. Sekundit 30 qaangiutissapput minutsit pingasut ilassutaasut. GSS arsamik ingerlatsivoq. Inooraq Svendsen. Unammineq una. Aammak. Ima taamaalilluni minutsit pingasut taamaallaat dommerip siggarnissaa taqqisaaginnarpoq. Minutsit pingasut ingerlareerput. Tassa. Siggaannarsinnaavoq aarillumi. Taamaalilluni G-44 arfinilinnik isertitaqartoq, GSS marlunnik isertitaqarpoq. Ullumikkullu inernerit imaluunniit unamminissat taamaalilluta malinnaaffigisagut. Arsarluarnermi taasinissap tungaanut isertitat. Taava takulaariartigu siulleq. John Louis Broberg. Uani isertitaa siulleq. Taava Ittukusuk Isaksen assersorneqaraluarluni. Taavalu aamma uani Kuutak K. Olsen qangatangaatsiarluni isertitaa. Mads Andersen aamma una. Taavalu aamma John Louis, John Louis una. Målernera aamma. Suu. Tassa taanna sukusanarpoq. Taavalu aamma uani Tigap arsartoq eqquinnartoorlugu. Jan Jensen. Eqqornarpa. Taavalu aamma una Aqqalu Sandgrenip. Kisianni tassa ajoraluartumik annerluni. Aammalu John Louis pingajussusunik isertitaqarluni straffernera. Maanna uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. Qanormitamita. Tassa. Inissaminiippoq. G-44, John Louis Broberg. Taamaalilluta ullumikkut ataasinngornermi Sisimiut arsaattarfiani Grønlandsbankip Final Six-ia malinnaaffiginera naammassivarput, eqqaamallugu aqagu pingasunut tanneq quli maani aallakaatitsinerput aallarteqqikkumaarmat, tassunga tungaanut ajunngikkisi. Aqagu pingasutut ullukkut unammissapput N-48 aamma IT-79. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit, 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akikitsitaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV pisiinnartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq.